Hola amigos de YouTube, soy Otaku-Pi. Esta es la lección 3 de Begone para ser pro XD. No hablaré mucho porque me duele en dedo me corte XD. Como ya les mostré en la lección 1 y 2 a usar el chat engine, no seré tan hablador al comienzo. Lo único que necesitaremos para este hack será el chat engine y estos códigos, que ya se las estaré dejando en la descripción del vídeo. Vamos a la página de Begone. Debo decir que este hack está muy fácil y combinándolo con otro hack podría ser invencible. Este hack lo que hace es que dispares 5 o 6 veces más rápido de lo normal, ya verán. Este sería un buen momento para decirte que me regales tu suscripción XD, estaré subiendo más lecciones de Begone, y hack para toda clase de juegos. Si quieren un hack en especial pídanlo en la descripción del vídeo. Ahora abrimos el chat engine. Hacemos un clic aquí. Nos saldrá esto. Y buscamos el icono de nuestro navegador, en mi caso Google Chrome. Siempre elige el icono de tu navegador que esté más hacia abajo, y clic en Open. Aquí donde dice Value Type, elegiremos la opción de Arrive. Miren esta XD, ya en la lección 1 ya le mostré muy bien cómo. Ahora sencillamente copiaremos este código. Sí, se las dejaré en la descripción del vídeo. Lo pegamos aquí. Le damos a First Scan. Aquí está, pero primero copiaremos el segundo código. Bueno, ahora doble clic. Al hacer eso, se nos pasará acá abajo. Hacemos doble clic a esta parte. Y pegamos el segundo código que copiamos. Le damos OK. Una vez hecho eso, ya le habríamos inyectado nuestro hack al juego. Si lo hiciste bien, pues si no, mira bien y hazlo de nuevo. Ahora se lo mostraré rápidamente qué es lo que pasa. Si lo hiciste bien, lo que pasará será que dispararemos mucho más rápido, con todas las armas, además acuchillarás más rápido. Si le das un cuchillazo a alguien morirá al instante, combinado con otro hack que mostraré más adelante seremos casi invencibles, así que suscríbete y like, así me dará más ganas de hacer el próximo vídeo XD. Ya les tocará a ustedes probarlo y verán cómo funciona. Ahora con el cuchillo, melee, matarás de un cuchillazo, solo prueba. Otaku-Pi se despide.